Incwadi kaHezekhiya, isahluko sesi-5, iyafundeka. Wena ke nyana womntu, thabatha ikrele elibukhali, libe sisitshetshe sokuguya, ulihambise entlokweni yakho nasesilevini sakho. Uthabathe isikali sokulinganisela, uzahlule inwele. Esinye isahlulo sesithathu uze usitshise ngomlilo esazulwini somzi, zakuzaliseka iintsuku zokungqina. Uthabathe nesinye isahlulo sesithathu, uxabele ngekrele ngengxa zonke kuso, nesinye isahlulo sesithathu usichitha-chithe emoyeni. Ndirhola ngekrele emveni kwazo, uze uthabathe kuzo zibe mbalwa, uzibophe esandweni lengubo yakho. Ubuye uzithabathe kuzo uziphose emlilweni, uzitshise ngomlilo, khona apho kuya kuphuma umlilo, uye kuyo yonke indlu kaSirayeli. Itsho iNkosi uYehova ukuthi, le Yerusalem ndiyimise esazulwini seentlanga, amazwe angengca zonke kuyo. Ke iwuphikisile ngokungendawo amasiko am ngaphezulu kweentlanga, nemimiselo yam ngaphezu kwamazwe angengca zonke kuyo, ngokuba bawucikisile amasiko am, abahamba ngemimiselo yam. Ngako oko, itsho iNkosi uYehova ukuthi, ngenxa enokuba nangxola ngaphezulu kweentlanga ebezingangxolanga zonke kuni, anahamba ngemimiselo yam, anawenza amasiko am, anenza nangokwamasiko eentlanga ebezingengca zonke kuni. Ngako oko, itsho iNkosi uYehova ukuthi, uyabona, mna, ewe mna, ndikuchasile, ndiyakwenza izigwebo esazulwini sakho emehlweni eentlanga, ndenze kuwe endingazange ndikwenze, endingabibuye ndikwenze okunjalo, ngenxa yamasiko akho onke. Ngako oko ooyihlo bayakudla oonyana esazulwini sakho, noonyana badle ooyise, ndenze izigwebo, ndiwachitha-chithe onke amasalela akho emimoyeni yonke. Ngako oko itsho iNkosi uYehova ukuthi, ndihleli nje, inyaniso ngenxa enokuba ingcwele yam uyenze inqambe, ngeento zakho zonke ezinezothe, nangamasiko akho onke. Nam ndiyakulisusa iliso lam lingabi nanceba, ndingacongi nam. Isahlulo sesithathu kuwe siya kufa yinyhikitya yokufa, siphele nayindlala esazulwini sakho. Esinye isahlulo sesithathu siwe likrele ngengca zonke kuwe. Esinye isahluko sesithathu ndisichitha-chithe emimoyeni yonke, ndirhole ikrele emveni kwakho. Wophelela ke kuwo umsindo wam, ndibupholisele kuwe ubushushu bam, ndithuthuzeleke, bazi ukuba mna Yehova ndithethe ndinekhwele, ekubupheliseni ubushushu bam kubo. Phezu koko, ndokwenza ube linxuba nongcikivo ezintlangeni ezingengca zonke kuwe, emehlweni abo bonke abadlulayo. Uya kuba sisingcikivo nesinyeliso, ube sisithethiso nomangaliso kwiintlanga ezingengca zonke kuwe, ekwenzeni kwam izigwebo kuwe ngomsindo nangobushushu, nangezohlwayo zobushushu. Mna Yehova ndithethile. Nasekuzithumeni kwam kuwe iintolo ezimbi zendlala, ezizonakaliso endiya kuzithuma ukuba zinonakalisa, ndiya kuyandisa indlala phezulu kwenu, ndiwuphule umsimelelo osisonka kuni, ndithume phezu kwenu indlala namarhamncwa, ubahluthe abantwana, ifikelele kuwe inyhikitya yokufa negazi, ndikuzisele ikrele. Mna Yehova ndithethile.